Egal, wir sind eh gefeuert. Ich weiß es nicht, ob ich es nicht. Ich habe das Gefühl, es wäre verrückt. Fuck, das ist mental. Exactly. Ich wusste, was etwas mit euch was. Damn, ich würde mich schmerzen. Ich bin. Es geht so schnell, ich bin... ...fucking lost, manchmal. Es ist okay, Sean. Ich weiß, was ich mache. Man. So, Sean. Maybe this shit is in your DNA, too. Do you have a superpower? Nee. Nada. Zero. Nothing. Trust me. I tried. Really? When? Do you have any idea where it comes from? I mean, it can't be random. Er ist so süß. Er ist ein Reptiloid. ... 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 Das ist der Grund, ich brauche deine Worte, dass du das alles für dich selbst hältst. Oh, das bleibt mit uns. Ich versuche, du kannst uns vertraust. Jake? Ich weiß nicht, ich meine, das ist ein großes Problem, Sean. Wie lange kannst du das ein Geheimnis halten? Wie lange kannst du das ein Geheimnis halten? Es ist alles um Daniel zu halten. Das ist mein Job jetzt, Mann. Was, wenn er diese Macht hat für eine Art? Vielleicht ist es unser Job, um ihn zu helfen. Geheimnis. Was bedeutet er, Sean? Mann, nein. Nicht machen das etwas Cosmic-Bullshit. Du kannst noch jemanden sagen. Komm schon. Ich würde das nicht machen, Sean. Oder Daniel. Das ganze Ding hat mich einfach verletzt. Ich denke, ich brauche einen Geheimnis. Ist das okay? Keine Worte, es ist cool. Oh, Baby. Es ist richtig. Es ist fucking Bullshit. Ich weiß es. Finn, do du sagen? Ich meine es. Keine Worte, ich würde das liebchen. Ich würde das mal tun. Das ist ein Geheimnis. Das ist ein Versteiger. Danke, Mann. Für echtes. Ah, warte. Du weißt, es gibt viel Geld hier. Oh, nein. Was du denn mit? Merrill ist sicher. Es ist wie ein fucking ATM. Ich habe es gesehen. Ich auch. In der Brühe. Wie wird die Kombination auswählen? Ich? Keine Ahnung, Finn. Keine Ahnung, keine Ahnung. Das Geld ist nicht dumm. Wir können... aus hier raus. Ja. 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 Ich werde das verdient aus dieser Party. Ich werde das verdient aus. So sollst du. Plus, since es ist deine letzte Nacht, es ist Zeit für deine Tattoo. Oh mein Gott. Was? Was? Du hast eine Tattoo? Duut. Ich will eine. Nein, du nicht. Wir haben andere Dinge, die wir tun haben. Na mal los. Okay. Ich weiß, dass ich da nicht hätte sein sollen. Keine Ahnung. Jetzt gibt es drei mehr Menschen, die über deine Macht wissen. Keine Ahnung. Wir können sie vertrauen. Sie sagten, dass sie nicht erzählen. Ich weiß. Aber... Was, wenn jemand Angst hat? Und kenne die Körpers? Sie wissen nicht, was kann passieren. Ja. Vielleicht. Wir müssen dann nur vorsichtig sein. Das gibt egal totale Horrorfilm-Vibes hier. Und zu deinem nächsten Mal. Hm. Die letzte Nacht, hm? Ja. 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 Das ist... Wir klauen uns Pferde. Nein, das machen wir nicht. Nein, Daniel ist der gefährlich. Niemand kann ihn sogar touchieren. Du kennst es. Ich habe gesagt, nein. Ich bete du bist auf den Haus, weil du nicht geholfen hast. Ich würde auch. Ich bin so sorry. Okay. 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 No stress, man. Ich respecte deine Entscheidung. Ich wollte dich helfen. Und Daniel. Ich liebe dich. Ja. Ja. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Ich liebe dich, Shawn. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Danke, Finn. Es tut mir leid. Wenn ich dich wäre, würde ich mit Casen schlafen. Das ist deine letzte Nacht mit ihr. Keine Ahnung. Sie wird eine B***h. Wenn du sie nicht sagen möchtest. Mach es für mich. Na gut, dann machen wir jetzt Party. Shit. Are we really getting kicked out of this place? Genau. I kind of feel her. Being so far from home. And with someone getting on her nerves half the time. We don't have enough money to go down to Mexico. What the f*** are we supposed to do? Hey. Why so sad, little man? I miss... Hey. What's up? Uh, just waiting for your ass? It is your party, dude. That looks like a big Joe brews. So come on. What the f*** did you guys do? Hmm. Hmm. You deserve to after all that shit. Just give me a drink. A bong. Anything. Look at Sean, ready to rumble. Hear that, Jake? Time to party, not pray. I was just... Sorry. You okay, Jacob? Sure. Fine. Everything's cool. Okay. Just... Don't get too f***ed up. I'm fine. Just... Thinking. You two wanna be alone? Nah. Well... I do. Okay. Let's talk later. Later. Wenn er alleine sein will, dann... Wieso geht er dann nicht? Hey Daniel. What's up? Nothing. Just... Hanging out with my friends. Uh... Okay. I'll just... Be around. Come get me when you wanna go to sleep. Yeah. Okay. Talk later. Wieso ist er denn jetzt schon wieder so? Mit denen können wir nicht mehr reden? Hey guys. What's up? Oh yeah. Sean is in the house. Grab a brew, smoke a bowl. I'm so good. Thanks, man. I'm... I'm already bust. You f***ing lightweight. That's what you get for keeping all the coffee to yourself. Messing with you, man. Hey dudes. I am drunk. Oh shit. What's up the ass? What's up? What's up? Stop for you two travelers. I want to go north. Ingrid wants to go south. To both? F*** that. I want to see Canada. She go to... Take's ass. Yee-haw. At least you have a choice. Still going down Mexico way? Yep. One way. Won't mind being in that heat though. This is summer compared to Detroit. Summer. Brrr. I believe you. Hey. I saw the Jinx posters by your tent. Are you... Still looking for him? What were you looking over there for? Sorry man. Didn't mean to pry. I'm... It's fine. Yeah. I still carry these around. Drop them around when I can. You know. Just in case. But... No news so far. I'm sorry about that Penny. Sad. We hear rumors about this place. But never think it was... That life we chose though. Yeah. We'll meet again. Heh. You're a badass motherfucker. I hope you do man. Mmm. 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 I'm so pissed we have to bail tomorrow. Bullshit. Fuck Mero. I can't figure this guy. Hates me. Loves Finn. Kicks you out. Crazy shit. Doesn't matter now. We're gone. No more job. I would rage if we did not get paid. Sean this job ain't a thing. I can hook you up with another farm. Really? That would be... Fucking great. If you can. No worries. Süß. Okay. I'm done. More beer and weed for you. You leave it? Lightweight. We party for you, Sean. Talk later. Mach das mal. Ich hab am Abend zuvor zu viel getrunken, also... Well. Hey. Everything okay? Dia is my favorite punk model. I'm gonna leave you guys alone. No. No. Don't. I can go. If I'm interrupting. Or... Don't worry. We're done. I think I need some alone time anyway. See you later. Oh, Ingrid, was is denn los? What's going on? Don't worry about that. Secret girl talk. Ich kann auch dein Girl Talk sein. I'm so bummed you guys are leaving. No shit. Are you still... Going to Mexico? Yeah. At least we have to try. It's... Cool you have a goal. I can't wait to get the fuck out of here. But... They want more cash... Then Finn likes to get his wig on. Um... Why don't you... Come with us? Is that... Are you serious? Yeah. Why not? That's... So sweet. Sean. But... I'm not cut out for that life. I can't stay in the same place. I need to move. See places. Live. And... The last thing Daniel wants is... Me bumming around with you two. Woah. Down. Fuck that shit. It's fiesta time. Even if it's our last night here. We'll meet again. Sean. One thing I learned traveling is... How small the world is. Mhm. We already met twice. Why not more? Even... If we don't... We'll be... Fucking cool memories in each other's mind. Yeah. Maybe. But... The best way to remember somebody is... A tattoo. Ready? Wait. Are you serious? Good damn right. This is like... Your initiation ritual. Don't be scared. Cass is here. Why not? Fuck yeah, let's let's do it really yes yes Here comes your street cred What's your favorite game? Yeah I'm not sure I I'm joking. It'll be super cool. Swear So what do you want think hard Um wolf thingy, but not to cringe, okay? Boy, you won't be disappointed Here's to your first tattoo, Sean Diaz. All right, put your arm over here You okay? Yeah, yeah Hey, don't move, sweetie, but it fucking hurts What did you think this was doodling on your arm with the pen? Don't worry You won't feel the pain eventually mm-hmm My poor city boy At least I'm sure you'll never forget me now I don't need a tattoo to remember you Cass bullshit That's a bitch Sean You know it as much as I do. Who knows what's coming for you a month from now? You can meet a sugar mommy Or get hired on a cruise ship to Egypt or whatever and before you know it Will be a tiny memory in the back of your mind Then we'll keep in touch. It's 2017. There's a million ways that we can keep track of each other Yeah Maybe you're right. I heard homing pigeons are the new trend I mean it Cass I'll get a burner So we can talk Once in a while And When we can We'll try to meet each other The world isn't that big You said it yourself You're right, Sean Diaz I'd like that Aha Das ist ein gutes Zeichen Aaaaand I'm done No Oh It looks good Nee Es ist komplett krüppelig Hm Da gehen wir mit hin Da gehen wir auf jeden Fall mit hin Schließlich haben wir noch die Kondome Es ist Menschen Ja Ich dossier Was Ich Ist E